right, so my people, now good afternoon. We don come again today. Will be Friday, the 5th day. It's Friday. Woo! Tell them it's Friday. Hallelujah. It's Friday. Oh my gosh, I'm going to let my hair down. Although Which hair? Hello, can't you see the hair? Which hair? I am going to let my hair down. Hey, and I will flex already. Just tell us that Mr. Mensah is going to get down. Soon. Oh gosh. Somebody say hallelujah. 20 days to go. Hallelujah. 20 days to go. The countdown is real. 20 or 20. All right, so my people, man, no let Amaka carry una groove comot for where I wan tell una, wetin I wan tell una this afternoon. Today, we dey here with Hawa, as you don see her, and Amaka, myself. And today also, we get one gaseous. Hey, Asanwa. Everything nice. Everything fresh. This person, na artist, na actor. Yes. Musicianship sef, she fit dey branch. Yes. She present, she acts. If she move, everything movement, Nigeria, talk, money go drop. Look. Everything, you see as the girls dey talk, so make you know say this one na full house package na we carry come give you. Who we dey talk about today? Adunni Adewale. Thank you. Sister, how you dey? I'm fine. We thank the Lord. Yes, so the ministry is moving to the new site or the permanent site? Permanent ni. It's a new address. Pẹ̀lú àṣà tó gan Ọlọ́run. Ah, mi o. Yeah, so because once you get address, the difference say you get permanent address. Correct. Address mean say you see, maybe you dey yalegbe, yes, you dey borrow a place to stay and pay the people money for the month, you know. But once you don get permanent address, now you get the house. You shall hit your chest and say, "This is my place." Tèmi ni. Amen. Yes, tèmi nìyẹn. All right, as you know, as we dey run the package on Fridays, wetin we dey do, we get one celebrity wey dey always celebrate for the show. That's that person now we dey call our celebrity totori. The person go totori us, and we go discuss one or two things wey dey happen to people for their relationship, just to correct the mistake for this generation where we dey, just to correct one person out there, because once, yeah, but sometimes wetin we dey talk na true. Just take am. Sometimes some people no dey agree to reality, but na wetin dey happen be that. So just turn off the lighter, sometimes switch am off, sometimes reduce the volume, and you know, things wey we go dey do for our relationship just to spice am up. Now, ladies, once ladies sit down, we must talk about our relationship. You know, girls, you want to take away that one from us. And also, we get funny videos wey we go play from our guest today. Yes, una go know say she a yellow somebody, but something is upstairs. Because they say some people that are yellow, they are not know what they are doing. But let me tell you, this one, you know what you are doing, and you are come here to tell you. When it comes to talk talk, this person is a gaseous somebody. Yeah. All right, we celebrity totori today. Amaka, who that person be? You know, I no dey like to dey talk about the person before una watch am. Now when una watch am, I can't get that mind. I can't do my shoulder like this. Say, "Hey, you see why the person dey totori me?" All right. But I go just give una hint. The person na man. Okay. And he's a musicianship. Okay. It's my brother. It's my brother. No dey claim am. It's my brother. No, no, Amaka brother actually. Hawa brother. All right, make we see we celebrity totori for today. Jude Abaga, wey people sabi pass as MI, na Nigerian hip-hop recording artist and also e na the current CEO of Chocolate City Music. Shark Boy Nation is already over. They call me the chairman, because I flow pieces. My album sells so a cappella, nobody can beat it. Dem born Jude for October 4, 1981 for Jos, Plateau State. Im parents na Pastor and Mrs. Abaga from Takum, Taraba State, Nigeria. E go school for Baptist High School, Jos, after wey e come go Calvin College, Michigan, US, where e study business and economics. Jude enter hip hop as early as 1998. When e bin dey school, e bin dey perform regularly for different shows and concerts. Im rap flows and attitude gain am third place finish for the Calvin College show wey dem tag Hip Hop Hurrah for 2003, wey be the only hip hop show wey Calvin College ever do. Rita Lori chick for me, Rita Ora. MI start im music career fully when e return Naija for 2003, come find im place for the industry wey bin already get the likes of Mode 9, Rugged Man and Idris Abdulkarim. E quick quick come start production of mixtapes with im friend The Genie, wey come lead am to im single album Safe, the song wey im parody popular Nigerian songs for im lyrics, wey don gather am better airplay for African radio and music video stations. The track also carry and chopulate correct award dem for the Nigerian Music Video Awards, City People, NEA, among others. When MI still bin dey Jos, im team up with im brother Jesse Jag, Ice Prince, Ruby, Treadstone, Lindsay, Moses, and E. Kelly to form one record label wey dem call Loopy Records. Dem bin dey perform every Sunday for open bar with the theme wey dem tag as Jam Session. Before finally, MI sign into the Chocolate City Company, wey be one successful music label for Nigeria, wey make am move from Jos enter the nation's capital, Abuja, wey add to im beginning of a successful career for the Nigerian music industry. MI role for the industry no fit dey overrated, as many Nigerian hip-hop fans don describe am as Nigeria's hip-hop messiah. For 2012, dem appoint MI as the United Nations Goodwill Ambassador, and im dey recognized worldwide as part of the vanguard of the Afrobeats wave. Well done, Jude Abaga, wey be our celebrity totori of today. Hey, African rapper number one. Go and sit down. Ah, go and sit down. Hey, MI, you torturing me with that song. Although you know say you are a very, very fantastic. Oh my gosh. Mona, give me that word. No, I no borrow you my own English. You go school, I go school. Everybody You fantastic rapper. Yes, African rapper number one. Now you be. Tell them. Aduni, wetin you get to talk about MI? MI, it's my cousin. It's a very good person, you know, naturally, very kind, very. He's a cool guy. Period. With the inside the music, in music career and what that is what they do. How you take this as they take flow for music career? Well, me, how I judge a person is based on how you treat me. And from the first time that I met MI, his Okay, bring am to English. Speak English to the people. We know you can speak. Turn off. No, turn up, turn up, turn up. Okay, based on how you take no. No, no. From when I moved back to Nigeria, I met a bunch of people. I mean, that hustling something is already part of my blood. Okay. So me, work, work, sharp, sharp. And I met MI, and he was just amazing, just correct guy, sharp guy, very nice, very kind, and he's a cool person. Okay. Awa, your brotherly. Oh yes, oh. Na me, na now I get what to do. That one, na back at campus. When e start, people laugh am. We dey Jos. E get one place they call Sparkling Junction on the way to Dadinkowa. Dadinkowa. God bless you. They dey call the place Jam Session. Yes, sir. Na there we go carry our money, sit down, go watch MI, Jazzy Jacks and the rest. Yeah. When they dey spit word, when they dey spit the thing, they go. Everybody, wait, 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 we go follow am. E be like rap battle. You understand? Then. Then, na sweet thing. And it is sweet my belle because from there, see where e dey now. Yeah. Make una no dey judge am say e just start, e just blow. Who? The guy waka, no be small waka. Make una go waka, e hustle. No, but everybody go agree say yes, MI don come a long way. Because when e come the industry, e no come just to just come entertain. E come with a business sense. E get the street OT orientation. E get orientation for street. E know what, how, where, when, and what to say all the time. And so far, so good. I think in record, e don really keep im head straight and e don make the mark. Yes. Then e come move into presenting one kind, one kind. E dey do am for side. And the presenting, hey, if you even, you go, I go dey disappointed say you dey for Jos with TV College and you no pick anything from presentation. So thank God say you even make me proud. All right, so moving on from there. This afternoon, we dey enter with discussion proper, proper, and we get Aduni Adewale inside the studio. She sef go shook mouth for the ladies something, because let me tell you something. You don't know. Amaka is just a marry somebody, and me, I've come to marry again. I've dey there inside, but I experience some kind jam question inside there. Awa, maybe I learn am. I no get response for you now. Wait, all right, future husband, we shall deal with her later. And I shall assess you financially and physically. I'm capable of that one. All right, we get 10 things we want to talk about today, about wetin we go do to turn up the relationship and just make am dey very casual. Where we dey do mistake inside, we go discuss am with our guests today, just to, you know, make sure say we fix that mistake wey we dey do. Yes, you no fit get everything right all the time, but at least we go try our own best. But before then, make we go for small shikini break, because when we come back, we go enter the discussion proper, proper. We dey come back. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.